dameni debatana sumurung sian saluhutna roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihamu saluhutna damang dainang nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Diobasot tangi honot tama jamita tu minggu tanggal 10 Oktober 2022. Manang minggu pasapuluh pituhon duk Trinitatis. Nah dienet sian Lukas bidu 10 pitu. Mamuka sian ayat 10 sada. Rodi ayat 10 sia. Hujahom matuhita saluhutna. Omma hatana disi. Uju mardalan ibana dopak Jerusalem. Dibulus masya tonga-tonga ni luat Samaria dohot Galilea. Lahobongot tu sada huta. Pajupang maibana dohot 10 halak na huliton. Na jongjong maddaw-daw. Dipagugon nasida masuara nasida kanin nama Yesus guru asima roham dihami. Jadi ninna ibana mamarnidasa. Laho mahamu patuduhot dirimu na tuak kamalim. Jala dinalawi nasida gabe iyasma nasida. Alai mula dosa halak sian nasida. Dung diida naung gabe malum ibana. Dipagugu masuarana mamuji debata. Dipatukap do dirina tujolo ni Yesus madok mauleate. Jala halak Samaria doi. Alai ninya Yesus mamangalusi. Da 10 nasida naung gabe iyas. Di dia do nasianari. Dangadong jupak kape naulo mulak pasangapod debata dukon ni halak dagangon. Laus ninna mamad do ibana. Hehe maho lahoma hapor seomido palua hokko. Amin ido anggo sahatna. Hurian na pinarhamaul ni Tuhata Yesus Kristus. Hapor seaun na paluahon. Ima nagabe odolan manang topik ni mingguta. Hurian itu hatta disada partikian adong masa halak hatuban nalitun manang lari siat tuanna aladak tahabe mangadopi tuan nai. Litum majala martabuni disada tobak ibana. Jadi uju martabuni hatubani ditobaki. Topuma di bege ibana sada singa na marawang. Pola sapeak kahitir ibana jala tahu tonu bege. Alai dung di ida ibana dang dilojong jala dang dihahua singai ibana. Gabe tubuh masuk suku di bagasar rohana. Ai buasa ulaning dang dihahua singau nau. Inna rohana ma di bagasar rupani. Jadi tikina suku-suku ni ibana penasaran ma ibana di pajonok madopak singai. Jala tarberek sama hau nang ape nak sak mudar ro pak ni singai. Hinorhon ni sada hau nalohok di pakna. Ape na tertusuk hawido pak ni singai gabe marmudar. Mangidai tubuh ma asini roha di hatoba ni. Dangadong beroha tahutod di ibana nak pisingai. Pola di barani hon ibana nang mangupat hau na lohot tupak ni singai. Jiduk tarupat hawi hamok kadongan. Macelas matong idau rohani singai. Pola didilati ibana perdopahon ni hatuban na mangupat hau na lohot tupak nai. Hirana madok mauliate jaladang dihahua singai atong hatuban na manolong imanai. Jala manghutob beritaon mamuk kasyani gawe maraleale do singa dohot hatubani jala gawe rakma nasida maringanan ditobahi. Akadongan ahamana ikuti hota siap beritai nakpe sahalak manang saekor binatang buas diboto jala diingot singai do madok mauliate tu hatubani. Jala ahadu muan ni barita mardonga pudai tu turpukta di mingguan. Kadongan turpuhon ima taringot tu 10 halak na sahi huliton. Manang kusta
namangido ha mamalum ni sahi tu Tuhan Yesus. Totu nang dibagi nasida do berita taringot tu Yesus dohot akan naniulana. Nak pamalu makasahi dohot akka tadda halongangan na asing. Alanido ra ubahin na dibaranihon nasida mangido pangurupio siya Tuhan Yesus. Anggia dihirim rohana sida malum sian sahit hulitoni. Dia 10 tolu turputon didok nakingat dipaguon nasida masuara nasida kanin nama Yesus guru asima roham dihami. Disod didok na dipaguon nasida suarana majohod Yesus nagabi suku-sukun buasa pola ikut dipagugo suarana. Molo tay huton ayat sebelum ayat 10 toluon kemungkinan alamat cai torok do jolmai mangutut Yesus hati hai jadi asa dibege tentu ikut dipagugo masuarana. Napa duahon buasa didok dipagugo nasida suarana ala daudo posisi manang jarak nasida tu Yesus na tongon mamulus sial luat hati hai. Na buasa dau posisi nasida hamok kadongan dau pe posisi nasahit hulitoni sia Yesus ala memang situasi ni parsahiton na do na sotarbain nasida madjonok tutuhani do takkan torop na dong disi hati hai. Ay mulu na julu mula dong halak na hona penyakit kusta manang lepra manang nahuliton di halak Yahudi didok doi na hona bura manang kutukan. Didok doi alani dosa manang pangalahon na niulan ni jolmai. Alani do halak na hona huliton jok do di pasisi manang di padao dang boy jonok hurang sial 50 meter. Buasa marbocir mai siala aturan ugamo nama bae dang boy si jonohon nasida. Jala musai mabiar jolmai sotung bali tu nasida sahiti. Ay muludais tu namar sahiti gabe olo do menular jala didok gabe ramun manang gabe mardosa. Hurian itu hatta diuduk niturputan akin ditangiho Yesus do tong gora-gora ni akan asahi hulitoni. Jala didok Yesus dia 14 jadi ninaibana mamar nidasa. Laho mahamu patuduho dirimuna tuak kamalim. Jala dinalawi nasida gabe yasma nasida. Diuloi nasida do atok parsuruan ni Tuhani gabe taruli nasida dihama malum ni sahitna. Dung diida jala dihilala nang malum sahitnai dek namangihu dia 15 didok holas sahala dosian na 10 naulo mula tu Yesus lama dok mauliate. Jala dia 10 didok sahala namulahi halak Samaria do. Ala holas sahala do diida Yesus namula tu ibana didok Yesus mamuse nakit dia 10 pitu ro dia 10 lalu dia 10 nasida naung gabe ias di dia do nasianare dangarong jupak kape naolop bulak pasangapod debata dukun ni halak dagangon jalalas ditu Yesus mamuse madok dia 10 sia pangujung ini turpuhon hehe maho lahoma hapor siau mido pa lua hoko. Hamok kadongan takas do digobar hod diturpuhon las nirohani sahalak Samaria naulo mula lamad dok mauliati tu Tuhan Yesus ala naung ias sian sahid na hulitoni. Halak Samaria na lea dia do pan ni halak Yahudi hape lau sido nau boto madok mauliati Tuhani. Na sianai dang robe mula tu Tuhani maka mula tehon hama malum sian sahid nai. Pola sampai di suku Yesus nakingan di dia nasia halak nai. Habeu juhat citon nasida tiki parir diai gugodo suara nasida majo goar di Tuhani. Tuhan asima roham. Hape dung malum tang diingok madok mauliate. Sugari singa na dibarita mardonga poda pamuhaini turpukon nakingan jami taon diboto do madok mauliate tuhatu bani. Hape halak Yahudi nasianai dang diboto madok mauliate. Topik ni minggu tahun hamak kamang do inang madok hapor siaw nido paluahon. Jala dia 10 sia naking didok
Jesus do tu sahalat Samaria na romu se tu Jesus mandok mauliate hehe maho lahoma ha porsiau mido palua hokko ahado na didot ni Jesus disi buasa rang doho ti didot Jesus tu nasia halak nai naso mandok mauliate sianom mata boto hamuak kadongan nakpe nang malum sahid ni nasia halaki ala sasitong na daktaruli dope nasida di haluau ni holam malum ni sahid dope nasahat tu nasida ala yang go sahalak Samariai dada holam malum ni sahid nak sahat tu ibana ala la semangihu do taruli ibana di haluaun ni toddina taruli ibana di haluaun hinorhon ni haporsion na do nauboto madok mauliate jala makkalasson akka naung jinalona sian tu hattai asa omma musesi putih hotas ya turpuhon songon halak na porsea hita di Tuhani totu naing matakas hadiriota gabe parroha mauliate di Tuhani asa akka jolma na tau madok mauliate ima jolma na makilalahon dengan bahasa ni debata di pardalanan ni ngulura jalamar hita turpuhon di paingok do hita so tung makalupahon akapabahenan ni debata di sadok gulmi ni ngolutta unak songong istilah bagai kacang lupa akan kulitnya songojol mana lupa diri dihilala do holan ala ni gogo nasad diri manang ala pikiran nasad diri boy ibana malua sia musuh sia sudena manosa nguluna jolma na songonon hamok kadongan ima rumang ni jolma na so tau madok mauliate nasay makasahon gugo na sa diri nang pikiran nape akhirna naboy doy gabi madabu tu pangalaho nasay pati bohod diri nabakol mengakui adong dosa da huason na ubalga siad diri na sa diri ima huason ni Tuhan ta Jesus damang dainang na hinaholongan dingulo ni habata hotta penunga jojo di pudayakan na tua-tuana asa tapasomal jala tapaserep roha marhite na tapasomal madok hatat terima kasih manang mauliate gabe ido pataridaho kita gabe halak parroha mauliate borhat siap poda si songonima ubahi gabe suad di rohatta dang boy hita mangulu sad diri say namar sigatung do hita tu pangurupion niak kadongan tarlumomi matahe pangurupion nasiat tu hattai asa roha na ulo madok mauliate parbuini haporseon na doi jala haporseon na ima na patauhon gabe taruli di haluaon na sian tu hattai atong gabe parroha mauliate mahita disude na pinamasa ni debata ay ibana do Kristus na patahok kita taruli di haluaon di bagasan haporseota debatama mangaramoti hamusaluhutna amen.